guys, tadi aku habis beli squishy pineapple donut. Tapi sebelum aku nge-review squishy ini, aku akan nge-review tentang fidget spinner. Nah, yang pertama aku akan nge-review tentang fidget spinner yang berwarna merah. Ini tempatnya, ini plastik, ini belakang. Ada tulisan fidget spinner. Oh ya, ini itu warnanya warna merah. Ada yang warna lain, cuman aku lebih suka itu yang warna merah. Langsung aja kita buka. Ini. Ini bisa diputar. Memang mainnya itu diputar ya. Ini itu di sini besi dan di sini itu ada tempat putar. Nah, yang kedua aku ada ini fidget spinner yang beroda 2. Ini packagingnya itu pakainya besi ya, nggak ada tulisannya, tapi ini memang. Ini itu tuh ada sponsnya biar nggak kebaret nanti. Kayak squishy. Ini fidget spinnernya. Ini itu tuh lebih berat daripada yang ini. Langsung aja kita putar. Dan ini itu mutarnya juga berat ya, kayak harus ditekan biar. Ini itu harganya 45 dan ini itu harganya 89. Nah, langsung aja kita lomba ya, siapa yang akan lebih lama. Ternyata ini udah berhenti dan ini masih muter banyak banget ya guys. Kita tungguin sampai dia berhenti. 2000 years later. Ini udah berhenti. Bentar lagi. Akhirnya dia berhenti ya. Udah lama banget. Sebenarnya sih ini itu masih banyak trik-triknya, tapi lama nanti aja. Aku akan nge-review tentang squishy pineapple donut. Ini itu tuh warnanya magic dulu. Oh iya, daripada nggak kelihatan, mendingan kita buka dulu ya. Ini itu packagingnya. Dan ini itu belakangnya polos, cuman kuning biasa. Ini itu warnanya metalik ya. Ini kan tadi aku pegang ini, terus jadi kayak gini tangannya. Nggak begitu soft, tapi dia slow. Ini itu wanginya kayak yogurt. Oh iya, ini itu produksi Flampo ya. Nih ada tulisannya. Jangan lupa di subscribe dan like dan share ke teman-teman kalian. Dah.